Jadi kali ini aku akan memainkan tower menara mewah. Jadi sebelum aku udah bikin konten, tapi tiba-tiba tuh koneksi aku putus ya guys ya. Tapi kita di sini kayaknya aku mau pakai challenge sedikit. Jadi aku tuh kan biasa aku kan ngedit suara ya, memang aku edit ya. Jadi kali ini mau aku pernah bilang jangan kalian edit dari suara kayak nggak tahu jelas. Tapi aku nggak tahu sih. Aku nggak bakalan pakai suara yang begitu. Jadi aku pakai suara aku biasa aja. Jadi di sini tuh ada ayam. Jadi kayak ini apa gitu? Ya begitu ya guys. Ya nggak apa-apa lah ya. Ya udah lanjut aja kita main. Dan terus kalau kita jatuh sebanyak 4 kali, kita maka ganti ini kayak potra ini lagi begini. Nah itu tuh sama yang kayak nama YouTube itu channel. Ayo lanjut aja kita mulai guys. Yang pertama-tama aku mau ini nih apa sih lobster gitu ya. Nah di sini baru tadi di Bobatia Tower guys itu dia nge-like di sini langsung masuk loh. Hebat. Jadi kalau kita jatuh sebanyak 4 kali, maka kita bakal ganti ini apa sih ini kayak potra gitu. Satu. Nah ganti kayak gitunya ya guys ya. Suara banget di sini ada suara ayam. 2 di sini ada suara ayam guys. Pengen aku tutup aja pintu ini, tapi udah tutup pintu belakang guys. Kalau ngajib tahu tadi 3 1 kali. Kalau ngajib tahu ya aku tadi tuh bangun yang 10 tapi aku dibangunin karena kayaknya aku masih ketiduran nih sampai jam 11. Aku nggak tahu. Asik 4. Lanjut kita reset. Cepat banget ya. Lanjut kita main yang sebelahnya itu kayak unicorn gitu. Kita main ya. Ayo kita masuk ya. Nah ayo kita masuk. Ini berisik banget. Ada bentar ya guys ya. Bentar. Berisik guys. Padahal aku tutup. Aku tutup pintu belakang. Ya udahlah, nggak apa-apa lah ya. Semoga kalian suka ya guys ya. Tapi kalian bantuin kayak guys. Terus kak guys. Please guys, bantuin 1 kak. Sumpah gitu juga 1. Astagfirullahaladzim. Kira 1 kali. Kira-kira 2 kali. Biasanya aja 2 kali ya guys. Yang kedua kali 2 kali. Kenapa tiba-tiba aku suka jatuh? Aduh, biasa sekolah, biasa lagi sangat. Sumpah mager banget. Aku udah video berapa kemarin guys. Alhamdulillahnya aku bisa bikin video hari itu juga guys. Tanggal 28 Januari juga guys. Alhamdulillah Selasa juga. Alhamdulillah aku bisa. Itu tuh aku gak langsung upload. Awalnya tuh kan aku bikinnya siang-siang atau gimana. Aku uploadnya sore-sore gitu. Soalnya aku gak bisa ngangkat tempat gitu. Ntar gak sempet ya kakak di atas. Masih panjang guys. Aduh yes. Oke 100 masih panjang deh. Gue sumpah harap nice. Ayo jalan. Astagfirullahaladzim. Gue kayak ketinggalan. Gak boleh kita kamu meninggalkan aku. Aku udah pernah mati. Sumpah berapa kali cuy? Ketiga ya? Iya gak sih ketiga? Iya deh kayaknya. Maaf ya guys ya kalau salah. 2, 3. Oh 3 lah kayaknya. Sorry banget kalau salah. Tapi kayaknya sebanyak 4 kali habis tower ini udah ya guys ya. 4. Lanjut.
Selesai tower ini sudah ya guys ya. Selesai tower ini sudah. Selesai tower ini sudah. Kita tower sama apa ya? Aku bingung. Kayaknya tower. Astagfirullahaladzim. Lanjut kita mainin. Sumpah itu ayam kenapa nggak berhenti. Nah ini kok ini Papa kita selawatan. Brazil. Brazil. Sekarang ya. Udah satu kali lagi nih, udah deh. Dua, deket juga kita kayak begitu. Tiga, please jangan jatuh please. Oh enggak guys, satu kali lagi. Oke, bukan video akan selesai ya guys ya. Satu kali lagi aja guys, kasih aku kesempatan guys. Satu kali lagi, please guys. Video aku akan ramein nembus 1000-ribuan guys. Aduh pakai yang mana ya? Oke, sekarang tuh ini lah ya di ujung. Pakai video aku sebentar guys, aku capek pola-pola males gitu kayak mager. Lagi udah kita nggak pakai itu lagi ya. Sekali udah satu tuh baru 3 lagi. Kayak cepet banget ya sih video aku. Ya nggak sih. Terus guys kalian komen guys, kalian cuma like doang, komen kagak. Harus bersyukur sih. Tapi kayak komen kayak aku wajib bikin video nih kayak gimana nih. Kayak aku paling nggak cuma bikin DJ doang dan habis ini. Iya, kayak soalnya aku akan belajar lagi atau nggak ngadain PR aku yang sangat penumpuk. Kalau kamera aku ngebasuh gitu, sakit gitu. Sakit. Pikir masih nggak ada kayaknya. Atau kecil doang di DJ masih. Belum aku nggak tahu. Astagfirullahaladzim, bahkan aku lupa. Oh ya, ini sumpah nih berapa nih? Kita nggak ada jatuh ya, terus tadi iya nih. Coba please, mata ini please. Paling bawah, satu. Sumpah, satu tuh 2 sih. Apa sih? Berapa nih video kita? Capek sih kayaknya gitu. Tapi aku nggak bakal bikin suaraku jadi kayak gitu. Soal 3. 2 ya? 2. Iya. 3. 2 ya? Bakal aku ngapain? Aku cuma edit ini. Nah itulah. Aku nggak bakal edit dari suaraku. Sumpah 3. Satu kali lagi maka video ini akan selesai. Nanti kita closingan guys. Enggak. Closingan nanti. Kita lagi closingan. Oke, kita closingan guys ya. Apa sih yang ada? Enggak ada. Kita closingan di mana? Di sini aja lah cukupnya. Nice. Jadi darah yang macet. Nggak jatuh. Oke guys, sekian video aku kali ini. Jangan lupa like dan subscribe dan di komen ya guys. Dan bantuin aku secara terus. Kok ada yang ikut kan nih? Bye bye. Kamu subscribe channel aku ya. Bye bye. Bye guys. Jangan lupa like ya.